sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahike Phai mankhana BSF rokni border kuchuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo bahike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu sapni yak tong mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok fiaba koktmani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai sure chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mongongkha sure chakma kami ongkha korbuk saudi bising bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikenu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo মাজরাদিনো o sure chakmano obossi lukurokni sungmung waire wai manjagaino tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahike Phai mankhana BSF rokni border kuchuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo bahike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu sapni yak tong mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok fiaba koktmani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai sure chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mongongkha sure chakma kami ongkha korbuk saudi bising bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikenu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo মাজরাদিনো o sure chakmano obossi lukurokni sungmung waire wai manjagaino tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi Bhaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia Bhaike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo Bhaike Phai man BSF rokni yak tongo o thani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktmani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk South Division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikenu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagai no tongo korbuko fiaba kaisapano majra krak khe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi Bhaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura tongo dinsi korolia sarsi korolia Bhaike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo Bhaike Phai man BSF rokni yak tongo o thani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktmani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk South Division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikenu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagai no tongo korbuko fiaba kaisapano majra krak khe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahaike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 gonta no 2 teri tongo bahaike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong mia sarikni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok fiaba koktmani bisingtui cheri nai khangke Manjak Kha borokno tubunai suret sakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mongongka suret sakma kami ongkha korbuk saw division by khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura tubu khai haikinu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o suret chakmano obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahaike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 gonta no 2 teri tongo bahaike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong mia sarikni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok fiaba koktmani bisingtui cheri nai khangke Manjak Kha borokno tubunai suret sakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mongongkha suret sakma kami ongkha korbuk saw division by khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura tubu khai haikinu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o suret chakmano obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak phalnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo bahike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktomani bisingtui cheri naikangke Manjak Kha borokno tubunai Suret Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mongongka Suret Chakma kami ongkha korbuk South Division by khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura tubu khai haikinu oro sak phalnai Khroknwi Brwi Manjak Kha miya sariwo Khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Suret Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbuko fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak phalnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo bahike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktomani bisingtui cheri naikangke Manjak Kha borokno tubunai Suret Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mongongkha Suret Chakma kami ongkha korbuk South Division by khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura tubu khai haikinu oro sak phalnai Khroknwi Brwi Manjak Kha miya sariwo Khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Suret Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbuko fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahaike phai mankhana BSF rokni border kuchuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 tiri tongo bahaike phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu sapni yak tong mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok fiaba koktmani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk sabu division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikenu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahaike phai mankhana BSF rokni border kuchuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 tiri tongo bahaike phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu sapni yak tong mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok fiaba koktmani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk sabu division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikenu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak phalnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi Bhaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire wabo Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia Bhaike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo Bhaike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saponi yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktomani bisingtui cheri naikangke Manjak Kha borokno tubunai Suret Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mongongka Suret Chakma kami ongkha korbuk sabu division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikinu oro sak phalnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo Khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Suret Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak phalnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi Bhaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire wai no Tripura o Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia Bhaike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo Bhaike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saponi yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktomani bisingtui cheri naikangke Manjak Kha borokno tubunai Suret Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mongongkha Suret Chakma kami ongkha korbuk sabu division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikinu oro sak phalnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo Khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Suret Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi Bhaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia Bhaike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo Bhaike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saponi yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktmani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai Suret Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mongongkha Suret Chakma kami ongkha korbuk South Division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikenu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha Mia sariwo Khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Suret Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagui no tongo korbugo fiaba kaisapano majra krak khe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi Bhaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia Bhaike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo Bhaike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saponi yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktmani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai Suret Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mongongkha Suret Chakma kami ongkha korbuk South Division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikenu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha Mia sariwo Khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Suret Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagui no tongo korbugo fiaba kaisapano majra krak khe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi Bahai Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia Bahai Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 gonta no 2 tiri tongo Bahai Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktmani bisingtui cheri naikangke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongka Surej Chakma kami ongkha korbuk South Division by khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikenu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagai no tongo korbuko fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi Bahai Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia Bahai Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 gonta no 2 tiri tongo Bahai Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktmani bisingtui cheri naikangke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk South Division by khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikenu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagai no tongo korbuko fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi Bahai Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia Bahai Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo Bahai Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktomani bisingtui cheri naikangke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongka Surej Chakma kami ongkha korbuk South Division by khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikinu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagai no tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi Bahai Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia Bahai Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo Bahai Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktomani bisingtui cheri naikangke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk South Division by khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikinu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagai no tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak phalnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 tiri tongo bahike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktomani bisingtui cheri nai khangke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mongongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk South Division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura tubu khai haikinu oro sak phalnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo Khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbuko fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak phalnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 tiri tongo bahike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktomani bisingtui cheri nai khangke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mongongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk South Division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura tubu khai haikinu oro sak phalnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo Khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbuko fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak phalnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi Bhaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia Bhaike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 tiri tongo Bhaike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu sapni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktomani bisingtui cheri naikangke Manjak Kha borokno tubunai Suret Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mongongka Suret Chakma kami ongkha korbuk sabu division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikinu oro sak phalnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo Khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Suret Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak phalnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi Bhaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia Bhaike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 tiri tongo Bhaike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu sapni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktomani bisingtui cheri naikangke Manjak Kha borokno tubunai Suret Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mongongkha Suret Chakma kami ongkha korbuk sabu division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikinu oro sak phalnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo Khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Suret Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahaike Phai mankhana BSF rokni border kuchuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo bahaike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok fiaba koktmani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk South Division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikenu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahaike Phai mankhana BSF rokni border kuchuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo bahaike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok fiaba koktmani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk South Division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikenu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi Bhaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia Bhaike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo Bhaike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktomani bisingtui cheri naikangke Manjak Kha borokno tubunai Suret Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mongongkha Suret Chakma kami ongkha korbuk South Division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikenu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Suret Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbuko fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi Bhaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia Bhaike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo Bhaike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktomani bisingtui cheri naikangke Manjak Kha borokno tubunai Suret Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mongongkha Suret Chakma kami ongkha korbuk South Division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikenu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Suret Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbuko fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak phalnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahaike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 tiri tongo bahaike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jarao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktmani bisingtui cheri nai khangke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongka Surej Chakma kami ongkha korbuk South Division by khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura tubu khai haikinu oro sak phalnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo Khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak phalnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahaike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 tiri tongo bahaike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jarao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktmani bisingtui cheri nai khangke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk South Division by khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura tubu khai haikinu oro sak phalnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo Khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak phalnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahike phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 tiri tongo bahike phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktomani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai Suret Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongka Suret Chakma kami ongkha korbuk sabu division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikinu oro sak phalnai Khroknwi Brwi Manjak Kha miya sariwo Khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Suret Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagoi tongo korbuko fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak phalnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahike phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 tiri tongo bahike phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktomani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai Suret Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongkha Suret Chakma kami ongkha korbuk sabu division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikinu oro sak phalnai Khroknwi Brwi Manjak Kha miya sariwo Khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Suret Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagoi tongo korbuko fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahaike phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo bahaike phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu sapni yak tong mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok fiaba koktmani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk sabu division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikinu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahaike phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo bahaike phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu sapni yak tong mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok fiaba koktmani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk sabu division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikinu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagani tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi Bhaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia Bhaike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo Bhaike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktomani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk South Division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikinu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagai no tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi Bhaike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura o Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia Bhaike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo Bhaike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong Mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok Fiaba koktomani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk South Division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura o tubu khai haikinu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagai no tongo korbugo fiaba kaisapano majra krakhe rijakmani nugyakho
Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo bahike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok fiaba koktmani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk South Division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai Chakma bo khoroksa business khai tongkha Tripurani Bangladesh tlango Bangladesh ni borokno Tripura tubu khai haikinu oro sak Falnai Khroknwi Brwi Manjak Kha mia sariwo khorokrokni mungongkha masani mungongkha Rumi Khatun 30 বছর masani mungongkha Shefali Khatun 23 বছর tabuk naimothangrok tamo majradino o Surej Chakma no obossi lukurokni sungmung waire wai manjagui tongo korbuko fiaba kaisapano majra krak khe rijakmani nugyakho Tripura hasteo phaioi sak Falnai rok Manjak Kha Muslim dofani Khroknwi Brwi Bangladeshni tabuk sungmung mosi bahike Bangladeshi rok eba Bangladeshni borok rok waire waino Tripura Phai tongo dinsi korolia sarsi korolia bahike Phai mankhana BSF rokni border kusuma ke tarkatari slamjak tongo BSF rok 24 ঘন্টা no 2 teri tongo bahike Phai man BSF rokni yak tongo othani o tabuk lukurok tamo sana musu saboni yak tong mia saringni jorao manjak phika haino hai Bangladeshni Khroknwi Muslim jigrok fiaba koktmani bisingtui cheri naikha hingke Manjak Kha borokno tubunai Surej Chakma mungoi 45 umor Tripurani no kaisa borokno tubunai eba borokno tlangai reinai boni mungongkha Surej Chakma kami ongkha korbuk South Division bai khobjak beraigi dugani bo khoroksa beraigi dugano tongnai